dari Bang John Dastan Rajuang, lagu ko masih dipapanjang, jangko-jangko tarakhir dari Lalawik nan Gurau sampai di siko. Makasih, Bang John Dastan Rajuang, kami rapat ya, lanjut. Alah, lah panjang efek ko mah. Efek ko nya. Tanjuang Bali namonyo lagu, basamo kami mandendangnyo, lalai mandendangnyo. Kareh di kampuang buah dulu, tinggalan sayuik panjuluannyo, lalai panjuluannyo. Duduak duo saudara, di nan arek lai baampek dah, ondeh ka siko Ayah Ides lai nyo tibo. Asa sakik daji ka dapek ubek, di rantau dukun lah dinanti juo, nan kanduang dinanti juo. Ayah Izan suku agak tabedo, dek indak arang bungo, nan ciek lai, nan kanduang, nan ciek lai. Oi, tahu tak, ya Ides, denai di namo, baso dapek uda, jo ka urang pai, nan kanduang, jo urang pai. Pasan Ayah Zal, ulanglah pantun nikah nan cako baliak, kalau tipak jo diri Ayah Zal, tautang di namo sajo tu, Ayah. Nan ka barasaki tetap Ayah Des sarato jo Inyiak Suku sajo, Ayah. Jadi, Paji Pondok Kopi, bakawan-kawan, lagu papancang, baru pun ko lah tibo di ari lah lawik, nan gurau sampai di siko. Talantak dek ka naiak, tasingguang dek ka turun, salamo bagurau, bagurau, baambiak kato. Nan Paji Pondok Kopi, minta maaf sabanyak-banyaknyo. Dapek digurau, abih digurau, ya. Lanjut, papancang. Ati kawan denai ayah taibo, dek ayah sawernan kapatang ko nan kanduang, kapatang ko. Nan ciek sirah, ya, nan ciek kuniang, samantang kanti denai, lah jando lamo bagandiangan, ondeh zaman baru. Duo saudara nan paliang mudo, sia pulo dek itu namonyo, nan kanduang teh talua minumnyo. Ati denai Joker sanak-sanak ibo, basuo Datuak Rajo Bandaro kaubeknyo, nan kanduang ondeh kaubeknyo. Pasan duo saudara kapado Yulia, naiaklah agak sanabu je lagu iko. Permintaan ko ayah, sambia balagu tu ya, tolong madok kaadaan ya. Jan lagu ajo kaadaan madok ya. Siap. Siap, Bang Rafles. Apa kabar dah? Alhamdulillah, sehat, Bang Rafles. Dan apa tadi? Sebatang lagu tadi. Hop, joker. Dari Joker Hitam, sipak ka pulang, dari Joker, bah, naiaklah ayam beb dari iko, ya. Sama sajo mereka, Joker sampai di siko, balik dari dulu. Ini ayam beb, ya. Elok, elok, yayang, Joker pulang, tibo di rumah, yayang. Samo-samo, ndaknyo Bang Rafles. Samo-samo sehat, baitu juo keluarga Bang Des, ya. Sehat, murah rasaki. Pasan duo saudara jo Daan bakawan-kawan, dek raso-raso kalai namonyo. Naiaklah dalam rumah Daan sanagulai dari ko, tabang malayok si buruang alang, tabangnyo ka dalam rimbo. Mamandang Yulia, Daan lai sanang, ya, kurun dapek pulo Daan mamakainyo. Ini Yulia, ya. Makasih, sanak. Makan dulu dah. Ayo, samo, Bang. Masuak juo, lalah, masuak juo. Dipandang, lalah, tambah indak baiak mandenyo, dibueknyo, lalah, dibueknyo. Dek lai datang inyo Datuak Sati, sabuiklah pulo lagu nan taraso, bialah dek asa datang. Pasan duo saudara kapado urang Laban, dek mandanga pantun Laban cako, panggalan sayuik namonyo Ban, yo. Bialah duo saudara ndak manyambuang panggalan Laban tu, yo. Dek Laban panjang bana kono panggalannyo atau saelok? Iyo, Bang Rafles. Adik awak mah dah. Datuak Sati lai datang, dek duo saudara, na malam ko, lalah, na malam ko. Pinggalan sayuik badipapanjang, mungkin duo saudara nan ka maulehnyo, lalah, ka maulehnyo. Sebentar, Laban. Sebentar. Sebentar, sebentar, nggak lama-lama. Laban, bukannyo mauleh, yo, tapi duo saudara ko ka manyambuang a nan kurang dek Laban kini ko, yo. Kalau ndak ado laki ko, duo saudara siap sadia untuak jadi laki, yo. Kalau nan kurang, ah, gitu dah, yo. Ai, makan nampak aja dia. Lai sabalik. lunak nan basamo. Dek abih lagu kito di muko, kama lagu ka kito baiak lai. Nan tadi, di muko Ayah Zal, di muko Ayah Des, kama lagu kito, Mak Datuak Bandaro, duo saudara grup, ya. Udah dulu kecil-kecil dia. Ha? Sekarang orang, siapa? Wika, siapa? Wika lapan kau. Ko Datuak Sati mintak lagu. Ya. Lagu pasahan kapado Rika Loban. Lagu nan taraso dek Rika Loban. Kok kondak Datuak Sati, nan rancak dek Rika Loban, nan rancak dek Datuak Sati, jan rancak dek Rika Loban sajo. Apa, Cak? Kito agiah jo lagunyo, Datuak, ya. Indang Surenti kito agiah lagunyo. Ah, tu lagunyo lamo dah kecilnyo. Atau ka jalan, ya. Lamo dah. Ah, kito agiah lagunyo, Datuak Zainal lagunyo. Tadi Indang Surenti lagunyo. Ya, tingga kito tu, 40 tu, jan tu keceknyo, iyo suku korupsi. Ya. Sasudah ko ditunggu lagu penghargaan Mamak Dos Nambo, lagu sasudah ko. Dah, agiah lu minum dah, yo. Dah Uni Rani awak madanyo lun pulang lai. Agiah lah minum nyo, awak nan ka agiah minumnyo, minum nenen beko. Ndak ado nan ngecek jo YouTube. Bukan ini, Pak. Dari Mak Datuak Bandaro, papanjang lagu ko, salamaik malam, salamaik ngobrol kapado mak dunsanak nan hadir. Dari Mak Datuak Bandaro, papanjang. Lanjut. Bapasan Datuak Sati jo Inyiak Suku, bapanjang nan iko, nan hati Datuak Sati, ayo ka urang baduo keceknyo, yo. Tingga kito tigo limo tu, yo, jan kecek Inyiak Suku ko, yo. Sedap. Nah, yo, tetap lapan jo beko, namun liriknyo tolong diubah saketek. Maafkan aku, Datuak Sati, yo. Itu liriknyo lepas, yo. Yo. Tinggal 30 itu, yo. Yo, Des, yo. Pasan Ayah Zal, tako, biapun tak terkenal, sari ka muko-muko jo lah, yo, Des, yo. Kok dari ibu saudara, jangan kawan-kawan lagu bapanjang, yo. Dek ado paralu pulo, dek jalan undang, kita santai dulu, urau sampai siko, mudah-mudahan ka siko baliak siko, yo. Lanjut dulu, Pan. Dari Ayah Des, papanjang juo lah nan iko, yo. Salamaik malam, salamaik bagurau kapado dunsanak dari Ayah Des, yo. Lanjut, papanjang. Panjang lagu ko, bapasangan urang Tarakan. Iyo, bapasangan urang Tarakan, duo laki tu. Bapanjang lagi. Iyo. Bapasan ka urang Taratak, ciek. Kok iyo bagak urang Taratak, turunlah ka bawah, duduak laki Datuak Sati. Datuak Sati, ko batu pitih lah diambiak dek Ceko. Iyo. Aku tu ayo. Iyo. Ndak mungkin inyo suku denai duduak laki Datuak Sati. Dek kawan denai, bana denai. Ndak ado nan tabawa ka dendang, Bang Rapres. Jikok sadang makai, inyo suku Datuak Sati, mungkin denai. Nan mancintai inyo banamo Datuak Sati. Indak salah, iyo nan mando, sariwa nan endau, onde di dalam liko, ndak gagah Datuak Sati, mambuek denai risau. Jangguik di dagu, mambuek jatuah cinto Datuak Sati. Minumlah kopi, onde sabanyak ini. Rini namo tu. Gadih baru tu, baru 20 umuanyo. Rini, Rini. Yalah, kito tinggalkan dulu Zainal, kandak dari Datuak Sati. Ambil kito, ka ma kito lai, Mak Datuak Bandaro, Datuak Sati, Ayah Zal, Ayah Des, ka ma kito. Di YouTube tu, den ndak buka YouTube. YouTube tu. Hah? Surah tu apan? Alo tu, Ban? Masih dari Datuak Sati. Kito agiah lagunyo dari Datuak Sati, Aku Bukan Rahwana lagunyo. Engkau Bukan Rahwana lagunyo, yo. Hah? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ka rahmatullah dunsanak kito, kawan sapaguruan, Daam laki dari Kak Edi Lubuak Bagu, pado sanjo cako kalau tak salah ambo. Pado kasalahan baliau salamo bagurau, bagurau bakato, pihak keluarga minta maaf. Daam dari laki Kak Lili. Iyo, adiak dan dalam, dan dalam orang. Mirip ya? Hah? Bukan mirip dia jenazah ya? Iya. Rini, Rina, Rani, yo dah. Rini, Rika, Nika, Yulia, Kak Erna. YouTube pun hilang baliak. YouTube pun hilang. Hilang baliak. Penonton tu 19 orang. Kalau di YouTube jarang urang welcome kan. Pasti penonton urang lua tu. Coba kau nengok di Facebook tu. YouTube urang lua tu. Abang iyo ndak rang bana, kata abang sabana mancintai ka, tapi katuduah-tuduah abang minantu Pak Basapulu. Abang iyo ndak rahwana doh ka. Abang iyo mancintai ka. Tapi abang batuduah-tuduah juo minantu Basapuli. Kecewa abang ka. Kecewa berat abang dek nyo, ya. Labiah kecewa lai, wakatu cantonyo, babuek sabalado tanak dek iye, basuo-suo adonyo baduo. Lai tahu Ika? Lai tahu Ika? Kalau urang laki-laki ko. Kalau urang laki-laki ko. Diagiah dek urang lauak. Diagiah urang lauak. Ndak bisa nolak. Ndak bisa nolak doh. Abang ndak ado mintak inyo nak manyuok abang. Abang ndak ado mintak inyo nak manyuok abang. Cubolah Ika buek abang sabalado tanak, Ika suokan abang. Cubolah Ika buek abang sabalado tanak, Ika suokan abang. Abang tarimo je mah. Bahagia abang. Bahagia abang. Abang bawa Gunuang Sago. Abang bawa Gunuang Sago tu, Ika. Eh, Ika. Ika. Dan marilah pancai Datuak Sakti, mambuek sabalado tanak, dek denai nan ado hanyo sabalado tarumbuak. Betul, Ika tu. Patang Ika baoan pical ka iko, kecek nyo suku. Patang Ika baoan pical ka iko, kecek nyo suku. Dimakan dek teman-teman Ika. Dimakan dek teman-teman Ika, kacili tembak. Ayo, baoanlah dek Ika pical dek, isuak tu suokanlah dek Datuak Sati. Baoanlah dek Ika pical tu, bisuak suok pulo dek Datuak Sati. Bara ka bahagianyo dek Datuak Sati tu, Ka, yo. Apo lah bisuak, yo? Nan denai kecek anak pandai, mambuek sabalado tanak untuak iye. Di malam mungkin Datuak Sati basuko candonyo. Ika tu? Kalau indak suko abang ka Ika, Ika dak tibo abang suko kini. Kalau indak suko abang ka Ika, dak tibo abang suko kini ko tu. Bilo Ika buek abang pical. Tu bilo Ika buek abang pical, Ika suruahan abang. Itu nan salah, Den, nan salah, Den, itu. Ko pasan roban, jawek piti je, tak salah. Yang patut jawek. Ya, ado piti. Ai, ado piti, ado piti, tak? Badan tidak lihat. Badan tidak lihat. Dia main, dia tak badan. Ya. Tanya, tanya. Alah, nan salah tu, Den, nan salah tu, Den. Alah, nan salah tu, Den, alah, nan salah tu, Den. Itu dia jawabnya. Ya. Lah, kan tak sampai. Ya, Den, Den. Ya, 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 asik gitu, ya. Tambah taruih dah, ayo siap. Iyo, Bang, buruak sangko bana Ika ka abang, eh. Iyo, buruak sangko bana Ika ka abang. Ndak ado abang mintak nomor Ika Taratak deh, deh. Ndak ado abang mintak nomor Ika Taratak tu, deh. Tu. Nah, pindahlah mikro deh, turunlah Ika, ka abang duduak. Pindahlah mikro tu. Bacokak deh. Oh, turunlah Ika, duduak dakek abang, nan abang ndak ingin bacokak doh. Berapa orang? 30.000. Ya, 5.000. Tingga itu 5.000 tu, ya, jangan kacau, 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 Ika korupsi kau, ya. Pasan sakali lai, turunlah Ika. Pasan sakali lai. Abang ingin menyelesaikan. Turunlah Ika ka bawah, abang ka bacakak sacaro serius. Abang ndak ingin bacakak doh. Iyo. Lanjut, lanjut, lanjut. Bapasan ka urang Laban, indak-indak iyo jo bantuak nan indak. Bapasan ka urang Laban dari Inyiak Suku, indak-indak iyo jo bantuak, bantuak ka indak, tapi ati kareh ya, pasan dari Inyiak Suku. Nah, jawab ka muko, Ban. Piti ado dikasih ka Laban, ya, ragu. Ya. Nah. Nah, manuruik turun tadi dah suku, kan? Ya. Tujuannyo ado nan ka disalasaian, sakik ati Uda kini ko atau baa? Kecek ajo jaleh kalau sakik ati Uda. Cemburu, cemburu. Cemburu Uda.